Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. Ukwenza ufonela uDeliwe ke ethi kudala ezama ukufonela uSibongile kodwa ifoni yakhe ayingeni, akazi uba kwenzekani. uDeliwe uthi ngani yami ngabe ndiyakunceda kodwa kukhona nje ingxaki encinci eyenza uba ungamfumani uSibongile. Kukhona ingxaki yefoni, so ukwenza ke bekhathazekile uba kwenzekani. uDeliwe uthe ke ifoni kaSibongile ifile and ke ngoku imali bona abanayo, bebengakwazi ukumthengela enye if bebenayo kodwa ke hayi kuyabhetha. Ukwenza uthe kulungile mama kodwa ke xa ucinga izoba imalini ifoni entsha, angayithumela imali. Hayi ke uDeliwe wazihlekahlekisa ethi ndizawuke ndijonge mfana wam ukuba yimalini kodwa ke ndicela lento iphelele kum nawe uSibongile angayazi. Kwenze benoba buso budikiweyo but ke uzothini. Uthe kulungile ke vele mna into endiyifunayo kukuthetha noSibongile. Bavalelisene ke engasancumanga ke uDeliwe, yambona nje intoba into ayifunayo imali and usazomsenga. Le yoba uphethe neze kuye wazomyala ngoSibongile akayingeni, nale umandulo esemva kwakhe ngoSibongile akho nto ayifundayo kuloo nto leyo. Ukanti ke uthetha kaSibongile uncokole noDeliwe emxelela into uSibongile kule mali izawubhatalwa ngabantu bakwaDlamini yezinkomo okanye ezinkomo zizoziswa kufuneka basengazo uSibongile esikolweni ayofunda kwenye iprovince. Hayi uSibongile bemamele mecaleni evuyela into bezohamba wena kuthiwa uzoya eNorth West. So kuye nje bevuya. uDeliwe uthe angafakwa kuloo nto leyo phezu kwayo yonke ingxaki engaka abavelele nayo, akafuni uSibongile esikolweni, ufuna utya imali qha. So uSibongile bekhathazekile shame ngaloo nto. Uwewe ke ufonele uSibongile ebuzwa ke uba banjani. uSibongile umbuze uba banjani ekhaya, ebuza bonke abasebenzi nabo bonke abanye. Etsho ukuba uyamkhumbula nowewe, uthe ke uyamkhumbula kodwa ethi uyazi uba oyena muntu okukhumbula kakhulu ngubani, nguKwenzo. Wathula ke uSibongile mamele uwenzeni. Uthi ke wenzeni uKwenzo these days ulusizi nje ingathi ikhona into wayithathayo esenhliziyweni yakhe. Kwathi cwaka ke uwenzeni ude waqaphela ke uba hayi bokuthulekile, wabuza uba uright na uSibo, usekhona na. Wathi ke uSibongile yebo. Waqhubeka kuwenzeni sithi bendisathetha ngokwenza. Uvele uSibongile wayitshintsha itopic ke ebuza uba unjani na uSisinomfundo noThulisile. Phoxeka kuwe ebuza uba ezama ukucheck into yoba kanti ukutheni, so kangaphendula. So uDeliwe ke ufika ke kuVelephi kule shop yabo uphethe ipaper bags usukotya imali kaKwenzo. uVelephi uyambuza uba hayi bobo ungajongi uba unayo nesenti na. uDeliwe uthe hayi sithando sam, yazi kukho lo mfana kuthiwa nguKwenzo ave enobubele. Andazi uba uSibongile utheni emdlalisela nje lo mfana. Hayi besothuke kuVelephi into yoba hayi uthetha ngoKwenzo. Athi omnye ewe ndimxelele uba uSibongile akanafoni ke mna ke. Hayi ke njengombundlwana ke osemathandeni uvele wayithi nje imali wayithi. Ude yamuthe ke bethu uDeliwe ngexesha athethayo. uVelephi uthi hayi mama ungandixeleli uba ukhohlise uKwenzo uba akunike imali uze uthenge yonke lento. Yena ke uSibo umthengele yona loo foni. uDeliwe uthe njani uSibongile nefoni right ifoni kaSibongile. Uthe kutheni sekufuneka kumoshwe imali, yiza izobona uba ndithenge ntoni. Oko ke ekhamisile kwe uVelephi exakene nonina. uDeliwe uba bengekho mdala ebezozithathela sana uKwenzo. uKwenzo ke yena ukwakhe uyapakisha ke into zakhe kwi-suitcase. Uyafika ke uVusi sele esithi watsho ke uba uzoba nomntwana. Siyakubongela mfana kithi, ndiyathemba uba nawe uyayijabulela ke le into. uKwenzo uthe yabona ke Vusi njengangoku into ekuthiwa injabulo kum ayikho nje. Wabe eqhubeka ke thatha ezinye impahla. uVusi umbuzile ke wenzani ke ngoku. uKwenzo wathi hayibo ubuza ngoba ungaboni uba ndenzani. Wabuza omnye uyaphi, wathi omnye ndiyahamba ndiyemka kwakule ndlu ndimka nasezimpilweni zenu. Ndifuna uphuma nakule ngxaki yoba mna ndizoba nomntana namntana endingenasiqiniseko sokuba ngowam na. Ngubani owaziyo uba uNomalanga undishaya ngebhombo, undinxibisa nje idyasi. Ndiyahamba mna. uVusi uthule akazi noba makathini because nayo noba unayo iyayicinga ke ngoku le phathi yoba kungenzeka nyani uba umntana engowakhe. So uNomalanga ingathi usengxakini because uVusi yena uzoba lapha emva kwakhe. Now that seyiqonda uba kwa uKwenzo uyakrokra. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.